Nyob zoo na ib tsoom phooj ib tsoom ywg saib sawv daws na. Peb Hmoob nyob toj siab hnub no kuv yuav coj nej kwv tij sawv daws nrog kuv, coj nej nrog kuv mus, peb mus hlais nplej na. Yog ib tug xib fwb nyob rau hauv lub zos no, nws kuj qha me ntsis hauj lwm thiab ces nws kom peb pab tuaj mus hlais nws cov nplej. Nws cov nplej yog nplej liaj na, nyob rau li tej liaj ntawm no lawv kuj hlais tag lawm thiab, tiam sis tshuav nyob li ntawm tus xib fwb no lub liaj nyob rau sab nram no, kuv mam coj nej sawv daws mus saib. Nws kuj tsis tau hlais thiab kuj npaj, hnub no peb sawv daws tuaj mus sib pab nws hlais, kuj tsis ntau thiab. Nyob rau sab tim no kuj muaj ib co leej hias los yog ib co tub kawm tuaj rau tim no tag lawm, lawv kuj tuaj txhij tuaj txhua lawm thiab. Tab sis kuv ho yog tus coj lawv tuaj, kuv lawv lawv qab, twb yog tus coj tab sis tseem tuaj lawv lawv qab thiab na. Lawv tuaj nyob tim lub tsev no tos lawm. Sib coj nrog kuv, coj nej nrog kuv mus saib na, ntsis seb peb ho hlais nplej zoo li cas na. Nyob li ntawm no yog muaj ob peb lub pas ntses na. Ob peb lub pas ntses nyob rau ntawm no kuj muaj ntses coob tawm zog rau hauv thiab tab sis tus tswv ho tseem mus zov me nyuam raug mob nyob rau puag nram Vias Cas lawm. Peb thiaj tuaj pab hlais nws cov nplej liaj na. Nyob li cov liaj yog nyob rau puag sab tim no, li puag ta kuv twb thaij pom rau nej saib na. Cov tub kawm ntxhais kawm kuj tuaj nyob tim no tos tag lawm. Sawv daws kuj npaj los zom zaws na. Ib ntsis nco ntsoov nqa los rau kuv na. Khi os. Khi. Hlais khi cov no. Puav kiag lawm nrad ntawm. Sawv daws kuj los kiag li no. Tuaj txog lawm ces txav zog txav zog lawm nrad, yog zes no puv ces txav kiag rau zes nram hav ntag. Npaj kiag ntawm nej mus los lauj, sawv daws hlais tag zoo no nrad thiab. Tej zaum yuav ntau zog cas nyeeb lub hnub peb hlais na. Ib ntsis nco ntsoov xa los rau kuv na. Hlais khi cov no. Txav kiag, txav kiag sab nrad, txav kiag, txav kiag mus sab nrad. Ho ib co nej tuaj txog tom nej ces pib kiag tom nej nqis kiag hauv, pib kiag hauv mus los lauj. No tshuav ob peb rab lig thiab. Yog lawv nqa tuaj ces hlais lawv cov. Khi os. Kuj coob kawg thiab. Yog tuaj tag no 70 tawm leej tab sis kuv tsis paub tias seb tuaj tag los tsis tag li cas. Kuv yeej npaj tias tuaj los tuaj kom tag tab sis tsam ib co ho muaj hauj lwm li cas, ces cov muaj hauj lwm lawv kuj ho tuaj tsis tag los kuj paub tsis tau na. Kuj tsis muaj qhov no, kuv no tseem tuaj toj sab pem no thiab. Pab no hlais tag ze pem toj no, nqes tuaj ntawm no. Mas xuaj dias hwb ni, pais ho hwb nyuj mas cab xab xab no ne. Ib co mus hlais puag tom hauv ntej no tag na. Tus nkaus qhuav txhua txhua ze suab na dej na. Nplej siav tag zog. Peb hlais khi na, ib txhia lawm lawv kuj hlais tsis khi thiab, tab sis peb kuj ho hlais khi. Thaum twg yus sau los pawv los tsam tau phua ncauj coj mus khi thiab, kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Nram no yog kwv dej, lawv kuj ua ib kab laj thaiv puag tod, thaiv tag nrho tod peb mam hlais rov qab tom no mus. Ho los nrog lawv hlais ces tsis khoom thaij rau nej sawv daws tau saib thaum pib kom txog thaum xaus. Tab sis ib tsoom phooj ywg yog nej ho khwv noj ib yam peb Hmoob nyob toj siab no thiab, tab sis nej yuav nkag siab hais tias lub neej khwv no zoo li cas. Xyoo no ntuj los nag tab sis ob hnub no nyuag qhuav zog na. Xyoo no nplej tuaj kaus kawg nkaus ua rau niam txiv laj mej pej xeem no kuj cem cem lub ntuj kawg tiam sis nws kuj tsis yog tim lub ntuj thiab, vim hais tias yus cov nplej ho siav los ncaj rau thaum. Los ncaj rau thaum lub sij hawm ntuj txawm los nag, thiaj zoo li ntawd xwb. Peb tsis qhov tag nrho, cua hlob nplej zoo siab ces qhov tag, ntswg no fab fab thiab. Thiab nej txhia xyoo ua ib yam no yog siav li no ces kuj tau 80 hab 100 tawm hnab na. Ntsim peb cov hnab dawb los sawv daws nplej na. Peb mam rov qab tuaj li saib mus ib pliag seb peb mam ho yuav hlais li cas rau nej sawv daws saib. Qaug tag lawm zaj no. Tsam no qaug qaug nplej qaug qaug hlais qeeb qeeb tas zog na, hlais ze ze lub tsev no lawm. Ho ib pab coob coob kuj dhau rau puag tom no. Nram no sib kawg, kuv mam nrog lawv hlais nram no. Ua cas tes na? Nyob deb ntsia kuj tsawg kawg thiab, kuj txog ze kuj ntau kawg li. Tej hlais puag tod los kawg nkaus. Hlais ib tag su no ntshe tshuav qhov no, qhov no deb kawg nkaus na. Peb yog me nyuam Hmoob es peb hlais khi ces ib nyuag qeeb zog. Nej xam txhob no no ib nyuag ceev zog, tshuav 30 nas this ntxiv lawm, tsam peb hlais tsis tas. Qaug sab tod los ces mus pib sab tod los ib nyuag los ceev ntsis. Ob peb zeg pem no qhuav qhuav, cov dam los dam lawm. Ces peb cov neeg noj khoom nti no ces tej thaum pom ces tsis muab ntxo nti thiab. Tas kiag no, sab no tas kiag no. Nej plaub leeg nej los ntxiv pem no ho. Plaub leeg nej los ntxiv pem no ib nyuag sai me ntsis. Pem no los kuj yav tas thiab. Los neb los no los ne. Tas kiag, tam sim twb yuav tsaus ntuj. กำลังส่งนม Pab kiag ntawd, ib leeg teg ces twb yog. Tus me me no xwb, ob peb leeg los ib leeg sib pab hlais teg ces tag lawm. Kuj tag kiag no lawm. Ub, tim no los na, nplej ntau tas zog na. Peb sawv daws tuaj no sib pab, puag thaum 1 moos kheej los txog tsam no twb yog 5 moos. Yog kawm ntawv ces peb twb kawm tsis txog 5 moos peb twb lawm tas, tab sis peb ho tuaj กำลังส่งนม tuaj sib pab no ces kuj tas li no. Seb koj muaj dej koj zij cas mus tom koj nplej no lawm. Coj muaj neeg hiab no kuv twb hnav tas lawm tuaj 72 leej. Zaub nyuj cov mos ntawd, kom koj tus ntawd yog koj hu cas neb de cuav mus mos qhov twg mos tshaj plaws yog de. Nej cov xej tuaj pes tsawg leej pab thauj mus kom txaus kuj tus nyuj noj a thim no twb tau na. Cas Nrhoob twb tsis tuaj de na. Yog muaj ntau ntau pem tsev de tsis txog na. Hlais tiav lawm na, peb hlais tiav lawm. Laus tuaj los txog ces tub sab tuaj hlais nplej tas. Nej khawb nas los? Dej pum hub, pum hub liab los pum hub ntsuab na? Cov liab na, cov kab kaj na, cov ko cov xyawj taum paj los? Cov ko cov xyawj taum paj. Me nyuam hluas nkauj de pum hub mus xyaw taum paj na. Zes no ces qaug tas no ces lawv hlais ces ib co hauv nab laus hlais thiab ces hlais ke hlais ke da ke hlais ke pw ces tuaj txog ces nplej yeej tas no na. Tso tib yog kws laus thiab ces nws ua li no lawm. Vaj Neeb, Vaj Neeb a, neb de pem toj, qhov pem toj thiaj mos thiab mas. De qhov ze zog pem neb thiaj tsis laj nqa mas. Muab zaub pes tsawg. Nws nqov no los nqov npeb no na. Txiv yawm ab txiv peb twb tias ua koj tus txiv heev nyuj nqov li cas nqov npeb no, tsis heev heev o nrov npeb li ntawd ces kuj yog tsis tau loj. Kiag neb puas cwj mos xya qhaj tsuag leej? Mos xya thiaj coob, yog phaj mos xya ces tag nrho cov tshiab cov qub yog hnub no yog tuaj 73 leej. Muab cov nej caij tsuag tsuag es phav phoj na. Lub caij nyoog los lig ib co ho nyob vaj tse nyob deb ces hnub no peb ua hauj lwm kuj yog ua tes thij kawg kiag. Hnub no peb ua hauj lwm peb kuj yog xob hnyav tseem hnyav tshaj peb kawm ntawv na. Peb kawm ntawv mas 4 moos kheej peb kuj lawj lawm thiab, tab sis hnub no kuj yog 5 moos tawm no peb kuj tsis tau mus tsev. Lub caij nyoog lig los mus tsev maj mam na. Txhob mus ceev cas ua li cas xwb, qhov ces maj mam no mas yeej maj mam mus kom txog ib yam nkaus. Cov liag yog tsis yog yus tsab ces txhob nqa mus lawm. Tsis muaj dab tsi yuav tau ib leeg ib lub dij duaj rau cov tub kawm ntxhais kawm no haus ua si xwb. Me nyuam hluas nkauj nyob deb kawg, tsam no twb yuav mus tsev thiab. Tas, cov liag tas no. Lub caij nyoog. Tsis los, yais kom txhua nej sawv daws lawm. Ub, pab ntim no coob heev. Cov pw muab txhom. tag rau saum hnab li tiam sis mas koj hais tias ntuj los nag ces peb mam ho tuaj pais no ces muab tuaj kaus tag li lawm. Sawv daws mus tsev, mus tsev zom zaws puag no. Pais, koj puas tau pais? Vim koj dai zaub nyuj thiab los? Es koj tso lus cas qhov twg? Es koj tso lus cas qhov twg? Yog ntawd ces de ntawd, tsis de cov ntsuab ntawd thiaj li, koj tseem laig ntswg li cas. Tej no koj ua tsaug ntau lawm. Tej nram koj yeej tuaj hlais tsis txog. Nyom pem ntug kev pem laiv kawg. Cas cov tias no tsis yog lawv faib tsis txhuam, lawv haus tsis txhuam ho.